Hola a todos, aquí les comparto un spoiler del capítulo número 12 de My School President 1 de 4, no te engañaré, basados en el libro. El primer día de la universidad todavía no estaba acostumbrado al uniforme de estudiante, camisa de manga larga y pantalón. Además de caminar de la mano del hombre alto entre los cientos de personas que acudían al campus diez veces más de lo habitual, no es necesario que me agarres, te perderás. No solo respondió eso, sino que apretó aún más el agarre. Oye, no soy ciego, murmuré en voz baja. ¿O quieres que te cargue? Solo agarrar es suficiente. Estoy seguro de que he sido famoso en todo el campus desde el primer día de la universidad. Hemos llegado. Ah, um, puedes soltar tu mano. Estoy siendo sarcástico. En su lugar, me rodeó con sus abrazos y apoyó su cabeza en mi hombro. Cuando golpeé su frente con fuerza, rápidamente se alejó. Peor que esto, el apuesto hombre me acompañó al edificio de mi facultad, mientras que el edificio de su universidad está al otro lado de la calle un poco más. Llámame esta tarde. Bueno, respondí con una voz tranquila y una cara triste. Puso su mano en la parte superior de mi cabeza. No es triste, él sabe todo muy bien. ¿Es tan tranquilo? Po, Win, Pat, yo, deberían estudiar aquí. No puedo dejar de pensar en los cinco amigos, recordando sus voces ruidosas, sus pensamientos abstractos, pero ahora están juntos en parejas, estudiando en el mismo campus. Poe está en la facultad de medicina y Win se especializa en farmacia en la universidad. Mientras que yo, Pat, están en la facultad de ingeniería en la Universidad K. Yo soy el único que está solo. Estás siendo dramático otra vez. He entrometido. Está bien, olvídalo. Será mejor que almuerce con Saón en la facultad de ingeniería más tarde. Silencio, bromeo. Frunce el ceño de nuevo. Masajé sus cejas unidas para aflojarlas. Luego susurró más cerca de él. Te amo, no te engañaré. Mm, también hizo lo mismo conmigo. No esperes dormir esta noche. Pellizqué el estómago de la persona frente a mí y rápidamente caminé hacia el edificio de la facultad. La soledad no se quedará con nosotros por mucho tiempo si elegimos no pensar en ella. Después de la clase de la mañana, caminé hacia el comedor con mis seis nuevos amigos, cuatro chicos incluyéndome a mí, dos chicas y non-bunny del grupo en línea. Siete, Judge Bored, por extraño que parezca, ¿quién es ese?, Preguntó Mamiau, una chica del sur de piel oscura que tiene una gran vista. Puedo ver a un hombre guapo dentro de un kilómetro en el patio delantero de la facultad. Dios mío, es guapo. Mang Mung, una chica blanca del norte, se quedó boca abierta. Un jazzy joven. Mencionó la más linda, Christine, luego Son Kid, se cubrió la cara sintiéndose avergonzada. Bueno, me quedé mirando a la persona de la que hablaban mis tres amigas con una leve sonrisa. Era una cara conocida. Rápidamente, el hombre que era el tema de la discusión se detuvo frente a mí. Hola, la figura alta nos saludó a todos. Por supuesto, mis tres amigos no esperaban que este apuesto hombre viniera y hablara por sí solo. ¿A quién estás buscando? preguntó Mang Mung en un tono dulce. Mamiyao sonrió hasta el punto de sonrojarse. Agún. ¿Ustedes se conocen? Mameo se volteó hacia mí. ¿Amigos de la escuela secundaria? Es mi novio. Ah! Se sorprendieron y exclamaron al mismo tiempo. De planear almorzar con mis seis nuevos amigos, resultó que tuvimos que aceptar el exceso a un nuevo miembro. Ese es otro miembro que me hace sentir incómodo todo el tiempo.